Check. Bicol na yan. Focus mo na. Wow, wow, wow. Nasaan? Good afternoon. For our novena to St. Jude Tadeus, please stand. Hearts all filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless one, age to In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ,
who made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Mention your request, please. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will with grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke in you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong dinalang. Dahil minasabutan asin nautob-an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan na mamatian mina,
an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipabibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipabibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipabibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipabibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Sabado sa ikasyam na simana kan ordinaryong panahon. Isabay man yato sa misang ini ang mga intensyones, ang pasasalamat, dulot ang mga pasasalamat for passing the May 26 CPA board exams of Angela Ray, dulot kan Hofano family, birthday, dulot ni Mylene Santo Domingo, pasasalamat ni Gladys T, Mr. and Mrs. Antonio Berhuega and family, for the gift of life, dulot ni Mr. and Mrs. Mark Ongtangko, pasasalamat man, dulot kan Bibar family, Rowan Mirafuentes and family, and for all the blessings, dulot ni Maria Ana Bolaños and family. Siring man sa mga espesyal na kahagadan, for fast recovery of Adrian, dulot ni Ning Mayor, for successful operation and full recovery, dulot ni Gladys T, to pass the PNLE August 2026, dulot ni Tricia May G. Manalo, and for safe travel of my family, dulot ni Joy. Siring man sa mga minasunod kan kapahingaluan kan mga kalag ni Dionisio, Delia, Sabas, dulot ni Melissa and Samuel Obal, Danica May, dulot ni Ning Mayor, Basilio, Lydia, Helen, Lutgarda, dulot ni Faye Alijo and family, All Souls in Purgatory, dulot kan Bibar family, Cindilin, Ricto, dulot ni Gigi Buragay, asin sa kalag ni Arlene, dulot ni Pauline Manzanillo.
Sa liwat matindog po ang gabos asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Pagkamot sa kakulangan, nanuwag sa iyang pag-ibon mo niya. Umawon, asing sa baon, ang Diyos na manangit na. Umawon, awikanan, kakulangan, kabos na ang bahan. Imakya sa bilog na kinaban, ang Diyos na kagalang. Ang Diyos na kagalang. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tiripon po kita sa inot na Webes kan bulan na Hunyo ngunya na taon. Sabayan tapuan pangaji ni Papa Leon ngunya na bulan an sa iyang intensyon para sa values kan sports. Nalugod ang mga atleta, mga nagkakawat, magtalubo dahil sa sports. Sa Ebanghelyo po ngunyan, madadangugtaan kagurangnan na nagtutukdo manungod sa pagkamuot. Love is at the center of our Catholic faith. Punantaan selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, mga pagkakataon na nagkulang kita sa pagkamuot o napasala sa pagkamuot. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kakurangan, maherak ka. Kakurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kakurangan, maherak ka. Kakurangan, maherak ka. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagkadiyos sa paagi kan pagtukdo kan sa imong apostol San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asing dakul pang mga tawo an magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginono sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Girumduma ang marahay na bareta na sa kuyang ipinaguhulit. Si Jesucristo nabuhay liwat sa mga gadan, gikan sa pamilya ni David. Ini ang dahilan
Kung taano ta ako nagtitios nin mga kasakitan, sagkod na ako kadinahan, siring sa sarong kriminal. Alagad, daininda makakadinahan, ang tataramo ni Diyos. Kaya tinios ko inigabos, huli sa pagkamuot sa mga pinili. Tanganing sa katapusan, makamtaninda ang kaligtasan na yaon ki Kristo Jesus. Asin ang kamurawayan na daing kasagkora na kaiba kaiyan. Uya ang tataramon na sa imong mapapaniwalaan. Kung kita nagadan kaiba ni Kristo, kita man mabubuhay kaiba niya. Kung kita nagtitios kaiba niya, kita man magahade kaiba niya. Kung siya daita mamimidbid, kita man dai niya mimidbidon. Alagad minsan bako kitang maimbod, siya danay na maimbod. Huli tadain niya, maninigaran an sa iyang saderi. Ini ipinagigurumdom sa mga paratubod, sa ngaran ng Diyos, sabihon mo sa inda, na dai pag-iwalan an mga tataramon. Daing ibubunga iyan, kundi karatan, para sa mga nagehemate. Sa bilog mong makakaya, ipamidbid mo sa atubang ng Diyos na ika sarong tawong maninigo. Asin sarong pagparalingkod na ang trabaho, dai ikinakasupog, asin matanos na itinutukdo ang mensahe ng katotoohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tukdoi ako kan sa imong mga dalan kagurangnan. Tukdoi ako kan sa imong mga dalan kagurangnan. Ipahayag mo sako an sa imong mga dalan. Itukdo mo sako kagurangnan an sa imong mga dalan. Pasunod ako sa imong katotoohan. Huli ta ika ang Diyos na sakong paratubos. Tukdoi ako kan sa imong mga dalan kagurangnan. Marhay asin matanos ang kagurangnan. Sa mga parakasala, ipinapahiling niya ang dalan. An mapakumbaba, pinapasunod niya sa katanosan. Sa mga mahuyo, itinutukdo an sa iyang kabuutan. Tukdoi ako kan sa imong mga dalan kagurangnan. Ang gabos niyang dalan pagkaherak asin katotoohan. Sa mga naguutob kan sa iyang tipan asin kabutan. An kagurangnan katuod nin mga natatakot sa iya. Sa sainda ipinahayag niya an sa iyang tipan. Tukdoi ako kan sa imong mga dalan kagurangnan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong eskriba na naghihinanyog, pakahiling na marhay ang mga simbag ni Jesus, nagrani asin naghapot. Arin an enot sa gabos na tugon, si Jesus nagsimbag. An enot sa gabos na tugon, iyo ini. Danguga Israel, an kagurangnan tang Diyos, iyo sanaan kagurangnan. Kamo tan mo an kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. An ikadua, iyo ini. Kamo tan mo an kapwa
siring kan pagkamuot mo sa sadiri. Mayo nintugon na urog kadakula kisa kaini. An eskriba nagpahayag, tamaan sa imong simbag, maestro, an kagurangnan sa rosana as in mayong iba, an pagkamuot sa iya sa bilog na puso, bilog na isip, as in bilog na kusog, asin ang pagkamuot sa kapwa, siring kan pagkamuot sa sadiri, ini an urog na mahalaga kisa gabus na atang o dulot. Nahiling ni Jesus na mahusay asin malinaw ang pahayag kan eskriba, kaya nagsabi sa iya, bako kang harayo sa kahadean kan Dios. Pakatapos, mayo na ninangahas na maghapot sa iya. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. kadakol kitang rules na kaipuhan sunodon. Mapuon sa harong, may tugon ang mga magurang, kaipuhan, arog kaining oras na kauli na, dapat magpo sa kaupo, dapat sarabay mga G. Sa eskwelahan siring man, ang teachers nagtatao sa estudyante ning rules and regulations. Sa trabaho, iyuman, igwang policies na pigtatao ang employer sa employees. Sa pakikipagkapwa, igwa kitang mga etiquette kung paano dapat tratuhon ang ibang tao. Sa nasyon, sa komunidad, igwa kitang mga batas na sinusunod. Dawa na nga ni ang batas kung minsan pigtitwist. Maski man po sa simbahan, igwa man kita nin mga commandments, igwang 10 tugon, igwang 8 beatitudes, igwa kitang liturgical norms, anong dapat baduon sa misa, maluhod, matindog, anong dapat awiton, anong tamang awit, sa ikakaag ang kamot, and other various practices. Kung minsan, pag tiniripon ta po gabus na rules na kaipuhan, gibuhon, hamanon, tandaan, garo maka-overwhelm. Ano po? Ang dami namang kailangan tandaan. Ang dami namang kailangan gawin. Arog po kaini ang experience kan mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo po, they have hundreds of laws. Kung babalikan tapoon kay Moises, nakasurat po ang mga batas sa first 5 books of the Old Testament. Ini pong Genesis, Exodus, the first 5 books, ang apod ninda dyan, Torah. And in the Torah, there are 613 laws. Ang dami naman. 600 plus. Paano ko man yan matandaan? Manungod sa iniyan, some laws about worship, some about moral conduct, some about ritual purity, as in iba pang mga pang-araw-aldaw na mga batas. Kaya, sa kadakulan po kaini, natural po ng mga Hudiyo, ultimately, naghahapot. Arin sa 600 plus na ini, ang kaipuhan kong matandaan, day kumalingawan, tanganing dai ako mapasala, magibo ko ang sakuyang religious duties. Iyo po ini, ang hapot, na bit-bit kan sarong eskriba ki Jesus sa ebanghelyong binasa ta. For context, anong nangyayari digdi? Holy Week na po ini. Si Jesus, yaon na sa Jerusalem, and in a few days, ipapako sa krus. Bago kan pagpako, ang mga tao, ining religious leaders, tinatry siyang dakupon na may masabi siyang sala. Kaya kung ano-anong pigpaparahapot sa iya, to challenge him, to test him, saro ini sa mga hapot. Sabi, Maestro, matibay ka baga? Arin ang pinakamahalaga sa gabos. Diretso ang simbag ni Jesus. Sabi niya, mamuot. Love. It is the heart of faith. Pero ang love na sinasabi niya, igwang direksyon. I'm sure kabisado po nindo ini. An inot, kamutan sisay, ang Diyos. An ikaduwa, kamutan, ang kapwa.
Magayon natabang an crucifix. Sa katekesis sa mga aki, ini an gamit ta. Love God, yang bar na pataas. Love neighbor, ining bar na pahalang. Mamuot sa Diyos, mamuot sa kapwa. Duwa lang ang sabi kan kagurangnan. In kaso malingawan mo ang ibang kaipuhan gibuhon bilang Katoliko, in kaso da mo kayang tuumon ang 10 Commandments, duwa lang ang tatandaan. Mamuot sa Diyos, mamuot sa kapwa. Day kita mapapasala. Mga tugang dakulaon po ining imbitasyon sa satuya. Gamiton ta ang duwang ini to examine ourselves. I-examine ang satuyang buhay pagtubod. Paano? Ang pagkamuot po, kadaklan na beses iniisip ta feeling. It's not. Love is something that changes us. Pag nagpapadaba, nababago. Pag pinapadaba, binabago. Love changes people. If I love God, dapat maging pasensyoso akong tao. Taan Diyos nagpapasensya man sako. Kung namumuot ako sa Diyos, if I love God, dapat maging mahihirakon ako. Ta ako man nahirakan kan Diyos. If I love God, dapat mapakumbaba ako. Tagabus man na tinao sa kuya, hali man sana sa Diyos. Dawaan pinagalan ko, tao man sana kan Diyos, pasubli man sana kan Diyos. If I love God, it should change my attitude. It should change the kind of person I am. Sa ikadua, if I love my neighbor, dapat masinabot sa kapwa. If I love my neighbor, dapat paluway-luway, dahil nagko-condemn, dahil nagja-judge nin ibang tao. Ta ako man, may mga pagkukulang man, sisay man ako tanganing manghusgar nin kapwa. If I love my neighbor, tatao akong magpatawad. Love is not a feeling. Love is an action, and it changes people. Kaya, ang tao pong puro pangadji, pirming nangangadji, pirming nagsisimba, nagdidebosyon ki St. Jude Webes-Webes, nagsiserve sa mga ministry sa laog kan simbahan, gabus po ini mahalaga. Pero dapat igwang translation. Dailang religious practices, kundi nahihiling man na nababago ako. Kaya ini anhapot. What kind of person am I becoming? Ining pagdebosyon ko Webes-Webes ki St. Jude, binago na ba ako kaini? Have I become a kinder person, more patient person? Ining pagsimba ko, Domingo, minsan weekdays, binago na ba ako kaini sa pakikipagkapwa ko? Magayon na test ang nangyayari ngunyan sa satuyang politika. Baranga po kita ngunyan, kisay kang kampo, sisay na politiko ang kaapil mo. Sana po sa tahaw kaining satuyang political differences, kaya tang mag-take nin higher moral ground. Takun dahil kan satuyang pagkabaranga, marauton na angimot, kung ano-ano ng apod sa mga politiko, kung ano-ano ng apod sa mga tawong yaon sa ibong na side. Kung nagiging maraot po ang ugali, ta dahil lang kan mga bagay na ini, mayo pong kahulugan ang pagdebosyon, mayong kahulugan ang pagpangadji. Anhapot, what kind of person are you becoming? Dahil mayo pong sala na madagit kung naghahagad nin accountability. Mayo pong sala na maghagad nin transparency. Mayong problema sa mga bagay na ini. But we hope that while we demand these things from our leaders, hindi sumasama ang ugali natin. Dahil baka tayo na rin yung nire-reject natin. We have become the actual evil that we don't want. Sabi mo, habo mo ning maraot, pero ika na, maraot ka naman. Sabi mo, habo mo ning mga tao nagigibo nin sala, pero ika nagigibo ka naman nin sala.
daipu lugod madaog kan tentasyon na ini, let us remember the heart of our faith to be loving. You can demand accountability. You can demand transparency. You can demand good leadership while at the same time being a loving person. Hindi po sila magkasalungat. You can demand people to change. You can demand people to be forgiving. Pwede ining i-apply sa satuyang personal relationships while remaining to be loving. And to be loving isn't just being a push around na, Father, di patawarin ko na ng lahat. Maging mabait na lang ako palagi. Hindi po. Siyempre, meron ding boundaries. But to be loving is to know our values. To be loving is to take the higher moral ground. Ini po lugod ang balunon ta sa selebrasyon na ini. Pag makaribong na ang kinakban, pag maribukon na ang kinakban, pag dai mo na natatandaan kung anong dapat hamanon na mga rules, saro sana ang tatandaan. Love. And it has two directions. Love God, love neighbor. Hali digdi ang gabos. Yaon digdi ang kahulugan kan gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Hakoon man lugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakua ang samong mga dulot, asin daraha kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga anghel asin banal, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kamurawayan
Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa si Leon, an sa mong obispo si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama, niyamo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo. Magdatungan kahadian mo. Mangyari ang buot mo sa daganing siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. namumuot sa kapwa, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigunay ka magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa naasin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
to St. Jude for healing. Dear St. Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, and a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, St. Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Diyos samuyang Ama, sa imong espiritu namimibi kami. Lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, magdarasamo sa imong ierokan, kun sain an sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. Ikaw po. Ikaw po, sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kulikta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 18,580.55 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 3,636 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,319 pesos and 90 centavos. Nagpuon na po niya na aldaw ang misa nobinaryo para sa kaumawan ni San Antonio de Padua. Sagkod po ini sa Hunyo 12 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Ang nakulikta niya to para sa bulan nin Mayo, hali sa tada canisters, igwang total na 8,697 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina ang canisters. Tanganing magpuon naman sa paghulog sa mga ini para sa bulan nin Hunyo. Sa indo po na pagtada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Paris Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, sa LOD asin disaster risk reduction. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maut man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous, 1,800, 1,300, duwang 1,000, anom na 500, asin sarong 100. Hali man kay Roderick and Elnis Dilaven, 500, asin sarong devote, 200. Diyos mabalos po. Paano kita nag-aako kan pagkamuot kan Diyos? Ansarong paagi po sa pagkomunyon. Ngunyan na maabot na Domingo, iyo po ang ipagsiselebrar ta. This coming Sunday, when we return for Mass, we will celebrate Corpus Christi. Ang banal na hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Day po malingaw magsimba, pakiimbitaran ang mga kapamilya. Matindog po. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.